tere , minu nimi on Pille Nurmis ja ma töötan PCS-i Terras . täna näitame teile , kuidas toimub Business Centralis e-arved , kuidas toimub müügiarvete saatmine ning mis selleks teha tuleb , kuidas toimub ostuarvete vastuvõtmine ning eraldi ka kinnitusringide seadistamine . mis on üldse e-arve ? e-arve on masinloetav arve , mis on kindlas formeerikus ja liigub tarkvarasüsteemide vahel . seda ei ole vaja käsitsi sisestada ja süsteem suudab luua seda arveinfot täpselt . seega tagab e-arve täpsuse , kuna käsitsi sisestamist ei toimu . e-arved annavad olulise ajavõidu , sest keegi ei pea neid käsitsi sisestama ja nad liiguvad otse süsteemist süsteemi ja on alati usaldusväärne , sest ükski dokument ei lähe kaotsi , vaid alati jääb järgi logi . kõigepealt selleks , et e-arveid kasutusele võtta , on vaja teha mõningad otsustused . esiteks , kes on e-arve operaator ? siis teiseks , mis dokumendid peaksid minu ettevõttes liikuma ? kas need on ostuarved , müügiarved või on mul ka kaupadega seotud tellimusi ja saatelehti ? edasi , kas ostuarvete kinnitamine toimub e-arve operaatori juures või minu oma majandustarkvaras ? kui otsused on tehtud , Business Centralisse on objektid paigaldatud , üldised seadistused tehtud , siis hakkab igapäevane töö . nüüd ma näitan teda teile Business Centralis , kuidas see töö käib . on siin esimene on kliendikaart , et me alustame müügiarvetest . selleks , et müügiarveid saata , peab minu klient ütlema , et ta on võimeline võtma vastu e-arveid . seda on näha ka e-registrist , aga tavaliselt kliendid ütlevad . Selleks , et siis kliendile saata e-arvet , tuleb teha mõned kontrollid ja mõned seadistuste muudatused . võtan siit ühe kliendi , näiteks PCS-it ära . nii , ja esimene , mis tuleb kindlasti üle kontrollida , et kliendikaardil oleks kindlasti täidetud registreerimisnumber . siis teine , kui me tavaliselt saadame e-arveid , PDF-arveid ehk vaikimisi arveid , siis nüüd tuleb seadistada e-arve ja öelda , et see on Eesti e-arve standardile vastav e-arve . ja lähtudes operaatorist , võib olla vajadus seadistada ka e-kirja aadress . ehk antud juhul sellel kliendikaardil on kõik seadistused tehtud . edasi vaatame müügiarveid . nii , mul on valmistatud ette kohe mõned müügiarved kahele erinevale kliendile ja kui ma selle arve avan , siin all on näha siis teenused , mida ma olen müünud ja kogu see , kui mul müügiarve on koostatud , siis edasi ma saangi vajutada nupule kontrolli ja saada . Öeldakse veel , et antud juhul saadetakse minu müügiarve Domniva dokumendivahetuse teenuse kaudu . jah . ja nüüd , kui me läheme vaatama konteeritud müügiarveid , siis on näha , et see arve on saadetud Omnivasse . kui mingil põhjusel arve saatmine ebaõnnestus , siis olekus on näha see veateade , siis tuleb täita kas vastav emaili aadress , REC number või vastavalt sellele , mis see veateade siis on . Praegu me näitasime , kuidas toimub müügiarvete saatmine käsitsi .
kuid võimalik on seadistada ka tööjärjekorra kanded niimoodi, et ma ainult konteerin arved ja konteeritud arved liiguvad tööjärjekorra kannetega teatud aja jooksul eelarveoperaatori juurde. Nii, nüüd ostuarvetest on mul kõik. Edasi vaatame, või müügiarvetest on kõik, nüüd vaatame ostuarveid. Ostuarve hakkab jälle hankija poole pealt. Nii, võtame jälle PCS-id ära. Ja siin on samamoodi, kuna arve tuvastamine arveoperaatori juures käib registreerimisnumbri järgi, siis on vajalik kontrollida, et hankija kaardil on registreerimisnumber olemas. Nii, siis on võimalik ostuarveid võtta vastu tööjärjekorra kannetega, kuid on võimalik võtta vastu ka käsitsi. Kõigepealt vaatame üle veel natuke seadistusi sisse tulevate dokumentide juures on kõige olulisem seadistus, kui meil ei ole konteeringut, kui meil ei ole konteeringut eelarveoperaatorite juures, siis me peame vastendama teksti kontoks, ehk me peame ütlema, et mis asjumistele kontotele läheb vastavas ostuarves, missugune tekst, mis see arve osa on tehtud, siis edasi käib käsitsi, vahel on vaja ka käsitsi sõmmata, kui on näiteks kiire, siis on siin samades sisse tulevates dokumentides võimalik leida ka käsitsi nupp. Nii, ehk ma võtsin navigeeri. Selle all on toimingud, dokumentid, võtta ostuarved. Ja saabus mulle 6 ostuarvet. Nii, nüüd me lähme vaatame sisse tulevatesse dokumentidesse, et siit tulid mulle arve utiilitasest, tema literast. Võtame ühe arve lahti. Nii. Nüüd on see praegu näha siin arve juures PDF ja XML. XML ja PDF. Siis me saame edasi luua dokumenti ja ütleme, et ostuarve on loodud. Ja uuesti siia sisse tulevate dokumentide lehe peale, siin on nüüd näha ostuarve on loodud. Nii saame siis kas see sama lehe pealt minna ostuarvestesse või edasi töötleda ostuarvete lehele. Juhin tähelepanu, et sisse tulevate dokumentide juures on näha XML ja PDF ning need on kõik kaasas läbi kogu protsessi, kui me neid ostuarvetesse läheme. Ostuarved. Meil on 1045. Siis sisse tuleva dokumentin on siin see PDF ja XML samamoodi näha. Ja see kord on ehkki lähtudes meie masterda tekstkontoks. Edasi on võimalik parandada konteeringuid, mis ei olnud korrektselt vastendatud, konteerida või saata kohe kinnitusringidele. Ja nüüd ma annan jälje üle Aigile, kes räägibki kinnitusringidest. Tere ka minu poolt. Mina olen Aigi Mark ja jätkan siit kinnitusringide funktsionaalsuse tutvustamisega. Kinnitusringe on võimalik Business Centralis kasutada üsna erinevates kohtades. Kinnitusring tähendab näiteks seda, et
ettevõtte on võimalik ära määrata, et arved peavad olema ennem konteerimust kõik kinnitatud. Kinnitajaid määratakse isikupõhiselt, mitte näiteks ametikohtade põhiselt. Igale isikule on võimalik määrata tema asendaja puhuks, kui töötaja näiteks on puhkusel või kui kinnitamisele saadetud dokument ei kinnitata teatud päevade jooksul, mida on võimalik seadistada isiku poolt, kelle ta on saadetud, siis läheb ta edasi asendajale. Tere ka minu poolt. Mina olen Aigi Mark ja jätkan siit tänast webinari kinnitusringide funktsionaalsuse tutvustamisega. Business Centralis on võimalik kasutada kinnitusringe. See tähendab, et näiteks ära määrata, et arved peavad olema ennem konteerimist kinnitatud. Kinnitajad määratakse isikupõhiselt, mitte näiteks ametikohtade põhiselt. Igale isikule on võimalik määrata tema asendaja. Näiteks juhuks, kui töötaja puhkusel või kui kinnitaja ei kinnita omale saadetud dokumenti näiteks 2 päeva jooksul, see on muidugi seadistatav, siis saadetakse see kinnitusnõue edasi tema asendajale. Igale isikule on võimalik määrata kinnituse limiidid. Limiite saab määrata dokumendi liikide lõikes. Näiteks on võimalik määrata ostuarvele ühed ja müügiarvele teised limiidid. Kui kinnitamisele saadetud arvesumma on suurem kui kinnitajale määratud kinnituse limiit, saadetakse see sama dokument edasi järgmise taseme kinnitajale. Samuti saab isikupõhiselt ära määrata, kuidas kinnitaja omale tulnud kinnitusnõude kohta teavituse saab. Kas see saadetakse talle e-postile või ainult Business Centralisse teavituste kasti. Ja teiseks, millal see teavitus saadetakse? Kas see teavitus saadetakse kohe, kui kinnitusnõue tekib või näiteks kord päevas või kord nädalas või 2 korda päevas vastavalt, kuidas on seadistatud? Erinevatele kinnitusringidele on võimalik määrata jadad, ehk kuidas kinnitusring toimib. Näiteks, kas dokumenti kinnitusringile saates saadetakse see kinnitamiseks korraga kõikidele jadasse määratud kinnitajatele või mööda hierarhiat, et iga kord järgmisele kinnitajale pärast eelmise kinnitaja kinnitust. Ja kas dokumenti peavad kinnitama kõik kinnitusringi määratud isikud, ainult need, kellel on piisavate õigustega limiidid. Vaatame hetkeks, kuidas siis kinnitamine Business Centralis reaalselt välja näeb. Ja teeme seda täna ostuarve näitel. Selleks on mul vaja 2 kasutajat. Üks kasutaja, kes saadab dokumenti kinnitamisele ja teine, kes selle kinnitab. Mul on avanud 2 Business Centrali akent. Üks on Business Centrali veebiversioon. Siin ma olen sees kasutajaga 2. Ja teine on Business Centrali Windows versioon. Me teeme seda siis ostuarve näitel. Loome kõigepealt ostuarve. Uus. Milline hankija siia valida, sellest ei loe midagi hetkel. Võtame lihtsalt juhusliku valimi alusel. Lisame hankija arve numbri ja teeme arve rea. Teeme mõne ostuarve. Ostame näiteks nõuannet. 100 tundi. Kui on määratud ostuarvetele kinnitusringid, ei ole võimalik konteerida ennem kinnituse saamist. Kui ma vajutan praegu nuppule konteeri, tekib siia veateade, et ost arve nimega 1009 peab olema kinnitatud ja vabastatud. Vabastatud tähendab siis konteerimise jaoks, vabastatud hetkel on ta planeeritud, et antud tegevusega jätkata hästi. Olek on avatud ostuarvel.
Kinnitusele saatmine on äärmiselt lihtne. See on eelnevalt seadistatud vastavalt võimalustele, millest ma enne rääkisin, ja saadame kinnitusnõude. Kinnitusnõue saadetakse nendele isikutele, kes on määratud minu kinnitajateks, minu arvete kinnitajateks. Kinnitusnõue on saadetud ja dokumenti olek muutab kinnitust. Läheme vaatama selle teise kasutajaga. Värskendame. Vahepeal on meid siit välja logitud. Ja nüüd ta võtab hetk aega. See on Business Centrali veebi vaade. Ja siin all on olemas selline teavituse kast. Nagu ma enne mainisin, on võimalik seadistada ka niimoodi, et teavitused tulevad lisaks ka e-mailile, kust on olemas link ja ma saan selle samamoodi lahti teha. Mulle on tulnud see üks kinnituse nõue. See on see sama arve, mille ma just ise tegin teises aknas. Siin on olemas kõik arved, mis nõuavad kinnitamist või dokumentid tekivad siia listina. Siin üleval on omas nupud. Ma saan ta kas kohe kinnitada, tagasi lükata, delegeerida, ehk saata edasi järgmisele kinnitajale ja lisada märkuseid. Ja siia lisada märkuse. Aga on võimalik loomulikult seda arvet ennast ka vaadata. Teeme siin oma kirja. Ja see sama ostuarve, mille me hetk tagasi teise kasutajalt tegime, on siin nüüd märgata näha. Saab kõik üle kontrollida. Märkus, mille me ennem sisestasin, on siin juba näha. Siit on võimalik seda ka uuesti juurde lisada. Ja need samad nupud on ka siin olemas. Kinnitan. See ostuarve. On nüüd staatuses vabastatud, sellepärast, et talle on lisatud kinnitus. Seda me näeme siit kinnituste kastist, kuhu on kirjutatud, et kinnitaja on arve kinnitanud. Kui on mitu kinnitajat, siis on siin näha kõikide kinnitajate olekud. Ja on lisatud ka üks märkus. Seda märkust näeme siit. Sobib. Väga tore. Ja nüüd on võimalik arve konteerida. Aga vaatame ka teist varianti. Vaatame, mis juhtub siis, kui ostuarve lükatakse tagasi. Teeme uue ostuarve. Valime hankija. Vaatame siit nüüd antud. Sisestame hankija arve numbri ja teeme ühe ostuarve. Ostame näiteks konsulteerimisteenust kokku 100 tundi või 1000 tundi, võtame vähemaks liiga palju muidu. Ja samamoodi. Saadame kinnitamiseks. Vaatame. Kinnitusnõuetesse on tekkinud uus arve. Avan selle arve ja märkan, et on väga palju ostetud konsultatsiooni, 100 tundi, hinnaga 90 eurot, aga ma ei ole sellega nõus. Kirjutan siia märkuse. See märkuse kirjutamine ei ole kohustuslik, aga kui tagasi lükata, siis võib-olla on hea võimalus küsida alla hindust. Ja lükkan selle tagasi. Kui ostuarve on tagasi lükatud,
muutub tema staatuseks jälle avatud. Siit kinnituse kastist on näha, et on tagasi lükatud, on lisatud üks märkus. Märkuseks on küsida alla hindlust. Ja nüüd on mul võimalus. Mul on võimalus teha siia parandusi. Küsisime, rääkisime uuesti läbi, saime alla hindlust, et on hoopis 70 eurot tund. Ja teha siia parandused ja saata uuesti kinnitamisele. Ja kinnitusele uuesti saates algab kinnitusring algusest peale. Kui jadasse on lisatud näiteks 3 kinnitajat, siis saadetakse uuesti kõikidele kinnitajatele. Kui nüüd kinnitusele saatja või arve tegija avastab, et tal on ikka mingisugune vigas ja siis on tal alati võimalus kinnitusnõue tühistada. Ükskõik, mis hetkel. Kui vajutan siia tühistada kinnitusnõue, muutub olekuks jälle avatud. Kui ma saadan kinnitusnõude, läheb ta jälle kinnitamiseks nendele samadele isikutele ennem. Ja kui ostuarve on kinnitatud, siin oli see ostuarve siin oli meil kinnitatud. On võimalik see konteerida. Siin on näha, et on kinnitus on saadame ta kinnitamisele jälle. See on nüüd üks teine ostuarve. See ei ole see, mille me hetk tagasi tegime. See oli see, mis oli siin listis juba enne. Me siit välja otsime, kus see õige arve meil oli siin. Äkki see. Kas oli see? Aga tuli meelda, et selle arve, mida ma siin praegu otsin, oleme me juba ära konteerinud. Jah, aga lühidalt siis kõik. Kui tänane põgus tutvustus jäi teie jaoks liiga pealiskaudseks ja teil oleks huvi rohkem ja võib-olla täpsemalt teada saada, sellepärast, et kinnitusringe on võimalik seadistada ja kohandada üsna täpseks vastavalt ettevõtte vajadusele, siis olete alati oodatud meie poole pöörduma ja kontaktid leiate meie veebilehelt www.itera.ee. Aitäh kuulemast!